Che channel ni kok ya. Bui aswk 4 bosor lai thangkha BJP IPFT hapango phaimani tamo khaikha. Khlai maya ku. Tini ADC elaka o tongnai 10 lakh 25 hajar 400 something population tongo chini borok. 12 lokho 16 hajar ni 400 something total population ni bisingo ADC area o tongnai 10 lakh 21 hajar 456 something population tongo. Aswk area o population tongma jaga se 600 crore se rang budget borok approve khaio. Tar mane borok tamo nai? Borok obono naio Tiprasa rokno ogo mai kwrwi khaiwi bahai khe satok pitok khaiwi borokno tola khai tongnani abo se borok chaithogo. Thasing sai thangkha chini CM je manni o traditional dress je chini sirisitini simi chini kamung a dress no chwng rwmani abono se borok tamo sa sorbonas hinwi sio. Ang thasing CM no ma sakha, o sorbonas hinwi chwngno ekta kok samani, chwng abono twi no ST Atrocity Prevention Act 1891 o chwng abono chwng borokno khiklai mano, 1989. A case o chwng khiklai mano, tamoni bagwi hwnkhe kai khoroksa Tiprasa rokni kanmung chumungno nwng bengai maya. O ST ni ain abo se sao, nwngno jodi no borok nwng lama himwi tongphuru poito nono bengai khaikha hwnkhe, nwng nini chamano poito bo bengai khaikha hwnkhe, nini kanmungno poito bo bengai khaikha hwnkhe, nini kok samano poito bengai khaikha hwnkhe, nwng aboni against o nwng ST Atrocity Act o nwng case khlai rwi mano. Tini chwng nangkha hwnkhe je paper chwngno bahai khe swinai, bongni against o chwng case khainai. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe nwng khoroksani chumungno, chamungno nwng bengai maya, abo ain se swnamjak tongo. Nwng bengai mane nwng bono violation khaima kwlaio, bono ninda khaima kwlaio. Aboni bagwino dopharok kha sidi, boni logi logi norok yapha ta khorop di, je ADC hapango phai tini traditional dress kanmani bui ba o bahai khe swijak hinwi. Karon ang swkango 17 tarik sai thangkha, nini kanmung chumung, nini culture, nini sirisitini simi, obo se nini sinimungno narwknai, obo se nini identity no narwknai. Tini keto chini sinimungno se, o identity no se borok tini chwngno obo khe bengai tongo. Chwng tini borok sari kanmani chwng bere bengai. Borok je chamani chwng bere bengai, kintu chwng bono khulumani, bono kanmung, bono chamung chwng jotono nakha. Hai phano se chini kanna phuru hwnkha khe bongni yak, chini kok sana phuru hwnkha khe bongni yak se ani totra o aswk sepjak. Tar mane ta sadi, ta chumdi, ta kandi. Aboni bagwino tini soyong tini chini oro TTAADC ni chairman tong tongo. Age student life ni simi o kanmungno, chumungno chwng tini choba khai phaikha. Tabuk khai ma tongkhu. Tabukbo tini Kokborok ni bagwi, tabukbo school ni bagwi, tabuk case choli tongo High Court o. Honorable High Court Tripura ni bo soyongno obono somorthon khai tini case nai tong tongo. Hwnkhe aboni bagwino tini o sub zonal office oro wngmani. Sudu bo office adalot hai chalokna simiya. O jaga o chini borok rokni bo jaga o abo bipod wngwi tong, bo jaga develop wngya wng tong, bo jaga o school running wngya wng tong, aborokno pura jotono naikolwi bini agriculture hoite, horticulture hoite jotono abono naikolna bagwi se tini oro sub zonal office wngo. Tini oro sub zonal office wngmani suda abo simiya. Tini je borok oro business khai tongnai, je dukan pat rwi tongnai, je borok oro computer center rok khulwi tongnai, even nini cha dukan rwi tongnai, puri dukan rwi tongnai, aborokbo jotono oro bachi thangnai. Karon nini orono rang phatar agi thang tongo. Tabuk orono rang o jagano tongnai guriwi. E o bahai khe se develop wngo. Aboni bagwino ADC hapang obono chaitogwi tongo. Bahai khe chwng chini kuna kuna, chini kami amchaio, chini borokno bahai khe sujug subida rwi mannai, bahai khe chini borokno develop khai mannai. Tini o jaga sub zonal wngmani sudu Tipra Mothani bagwi simi wngya. Oro sara Tiprasani. Oro kunu kwchak, kormo, kuphur, kwkhwrang kwrwi. Obo chini joto Tiprasani bagwi se tini obo hai khe office adalot oro chengjago. O chengjakmani kaisano bini lama, Kaisa naharmani hwnkha khe chini borokno phiyoknani bagwi. O office adolno hoito no phiyokjaknai, karon office adol hoito se joto kuchu paper work wngo, tei development wngo. Hai khe se nini kaham hamya borok bo sio. Tei ADC haphang je aro achugwi tongnai headquarter o borok bo sinai, minister rok bo sinai. Aboni bagwi takhurok ang koinai chini o Lalit Bazar je chengara ni kok ya. Bui aswk 4 bosor lai thangkha BJP IPFT haphango phaimani tamo khaikha khlai maya ku. Tini ADC elaka o tongnai 10 lakh 25 hajar 400 something population tongo chini borok. 12 lokho 16 hajar ni 400 something total population ni bisingo ADC area o tongnai 10 lakh 21 hajar 456 something population tongo. Aswk area o population tongma jaga se 600 crore se rang budget borok approve khaio. Tar mane borok tamo nai? Borok obono naio Tiprasa rokno ogo mai kwrwi khaiwi bahai khe satok pitok khaiwi borokno tola khai tongnani abo se borok chaithogo. Thasing sai thangkha chini CM je manni o traditional dress je chini sirisitini simi chini kamung a dress no chwng rwmani abono se borok tamo sa sorbonas hinwi sio. Ang thasing CM no ma sakha, o sorbonas hinwi chwngno ekta kok samani, chwng abono twi no ST Atrocity Prevention Act 1891 o chwng abono chwng borokno khiklai mano, 1989. A case o chwng khiklai mano, tamoni bagwi hwnkhe khe khoroksa Tiprasa rokni kanmung chumungno nwng bengai maya. O ST ni ain abo se sao, nwngno jodi no borok nwng lama himwi tongphuru poito nono bengai khe kai. Nwng nini chamano poito bo bengai khe kai. Nini kanmungno poito bo bengai khe kai. Nini kok samano poito bengai khe kai. Nwng aboni against o nwng ST Atrocity Act o nwng case khlai rwi mano. Tini chwng nangkha khe je paper chwngno bahai khe swinai, bongni against o chwng case khainai. Tamoni bagwi hwnkha khe nwng khoroksani chumungno, chamungno nwng bengai maya, abo ain se swlamjak tongo. Nwng bengai mane nwng bono violation khaima kwlaio, bono ninda khaima kwlaio. Aboni bagwino dopharok kha sidi, boni logi logi norok yapha ta khorop di, je ADC haphango phai tini traditional dress kanmani bui ba o bahai khe swijak hinwi. Karon ang swkango 17 tarik sai thangkha, nini kanmung chumung, nini culture, nini sirisitini simi, obo se nini sinimungno narwknai, obo se nini identity no narwknai. Tini keto chini sinimungno se, o identity no se borok tini chwngno obo khe bengai tongo. Chwng tini borok sari kanmani chwng bere bengai.